Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. Ou te tapa lau Afioga i le Taitai o le Malo mo le lafo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia faafetai ua saoialo le taligasua a le Palemene e pei ona alo atu i ai i le malologa, ua maua foi se faasiligamalosi e faaauau ai le tatou galuega. O lea ua faagasolo Tali a le Malo i mataupu sa laga i saunoaga a le tatou Maota. Mo le sologa lelei o a tatou Taualumaga, o le ala lea e tulai atu ai ma le faaaloalo e faatu le lafo. Ina ia faataatiaese Tulafono Tumau 32 mo le suia o a tatou Itula Fono mo le aso Fono lenei e faapea, o le a faagasolo pea a tatou Taualumaga seia aulia le itula e 1:00 i le aoauli ona faataatiaese lea mo se malologa. Tatou te tauaofia i le itula e 5:00 i le afiafi ma faaauau seia tolopo i le itula e 9:00 i le po nanei. O le lafo lea ma le faaaloalo i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malie lau Afioga i le Sui Palemia faapea foi le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva. O le fesili po o le a faamaonia le lafo, o i ai finagalo e saunoa ma le ioe. Ua Ua manumalo le ioe. Ia o le a tatou faagasolo le tatou galuega e tusa o le lafo ua faamaonia. Se i tulai mai lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia i le faia o le tatou malologa sa faagasolo pea se tatou felafolafoaiga i luga o le Tulafono o Fanua ma Suafa po o Tulafono ia sa pasia i le 2020. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Maota, e le talia e le Malo se lafoga faapea a le sui usufono o Falelatai e faapea e Contempt of Parliament le Faigamalo pe o le Matagaluega foi o Faamasinoga i le le faatinoina po o le faagaoioia o Tulafono. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o se lafoga maoae lea lafoga. Ma ou te manao ia manino lelei i faamaumauga a le Palemene lenei mafuaaga e le o gaaioi ai, lea e atugalu i ai finagalo o sui usufono. Lena ua ou otooto atu, e le mafai ona faatino se tasi o vaega o le Faamasinoga Toe Iloilo Maualuga, ona e le o maua tagata e tuu i ai i tofiga o lo o moomia e le Tulafono. O le isi foi mea matauina i le aiaiga mo le Faamasinoga Toe Iloilo Maualuga lea, e le nofo ai le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ia o ia mea uma o lea e faafesili i toe teuteuga ia e tapena. A o le vaega pito ogaoga o lo o faatupu ai faafitauli i totonu o le Faamasinoga ma le faatinoga o le galuega a le Faamasinoga, o le leai o se aiaiga a Tulafono ia na pasia i le 2020 e tofia ai ni Faamasino, a o lea ua i ai le aiaiga e vaea uma Faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O le a le uiga o le vaea? Faaleaogaina. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea la ua aumai le lafoga ua le faatino e le Malo. O lea e taumafai le Malo e galue i le Tulafono lea na sui i le 2020. Ae peitai, le Tulafono, le mataitusi o le Tulafono, vaea Faamasino uma o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Mo le tofi o le Peresetene, lea na faaaoga le vaega lena e sui ai le tofi ona o lea e i ai le avanoa. Mo le lautele, ua fai le faaiuga a le Faamasinoga i se auala e mafai ona faaauau ai galuega a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ae na o le lotea o mataupu i lalo o le Tulafono tuai. O isi mataupu 50+ lea e faamatala atu, o lea ua to'a, ona e le o mafai ona faatino le Faamasinoga lea. O lea la lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ma tau momoli mai foi e isi sui usufono le Faamasinoga lea faatoa mavae atu nei. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e lelei lava le faitau o le sui usufono, Tulafono, faaiuga a le Faamasinoga. Ioe, o lea ua aumai tupe e totogi, a o le mea ogaoga lea e i ai i totonu o faaiuga ia, fai mai le faaiuga, e sese le Palemene o Samoa i le tusia o se Tulafono e vaea ai se vasega o Faamasino po o Faamasino i le tulaga lea e i ai le Tulafono lea. E silafia lelei e sui usufono lea sa i le Maota i le taimi na pasia ai Tulafono nei. A i ai ni fesuiaiga tetele, repeal atoatoa o se Tulafono, ae i ai tofiga e i ai i totonu, e i ai lava le Tulafono e faaauau ai tofiga. O le a le mea na tupu? E leai se mea faapena na faia i Tulafono ia. O lona uiga, a tatou mulimulitai i le mataitusi o le Tulafono, e le mafai ona gaoioi le Faamasinoga le la, ona o le a? Vaea faale-Tulafono tatou Faamasino. O lea la lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le mama ia te au le saunoaga a le sui usufono lea o Falelatai, Contempt of Parliament. Leai. O lea e feagai le faigamalo lenei ma le taumafai e sui le vaivaa, e sue le vaivaa e faaauau ai le galuega la, a o lea e tapena Tulafono. A o ituaiga lafoga faapea, faatamala, taufaaleaga, o le mea moni lava lena. Aua a fua i le faaiuga a le Faamasinoga le la, fai mai, le Palemene lea, ua le lelei, ua le lelei i lana tausiga o le Faamasinoga, aemaise o alii o le Faamasinoga. O le a la aulape o le le malie o le Faamasinoga? Faalala mai, a outou faatea pe vaea a matou Faamasino ae le tusa ai ma le Tulafono po o le Tulafono Faavae, ia e totogi le fia afe ma afe ma afe. Ae malie, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manaia lava le silasila lelei a outou afioga i le faaiuga lea. Fai mai le Faamasino, e ioe, e le i agavaa le sa Peresetene i le tofi Peresetene i lalo o le Tulafono tuai 1981. He was not qualified. Faamau ane la tulaga na i le faaiuga lea e saunoa mai ai a outou afioga. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia e pei foi ona saunoa le Minisita o Faatoaga i lafoga e fai i totonu o le Maota, ae ua lelei. E ui e faigata le lagona o le leo lea a se sui usufono e fai mai e Contempt of Parliament le faigamalo ma le Matagaluega lea, lelei, ae faamau lelei le tali a le Malo i le faaletonu o Tulafono ia ma aiaiga ia ua maua ai le Malo. Ma le faaaloalo lava. Malo faafetai i le saunoaga a le Tamaitai Palemia, ia o le Taitai lava lea o le Malo. Ma o le folasaga foi ina ia toamalie pea lenei mataupu ua faataatia i luma o le Maota, ma ua agia foi i saunoaga a sui usufono. Ia o le tiute lava lea o le Taitai o le Malo o le faamalamalama o le tulaga o lo o i ai le faigamalo ma le taitaiga o le atunuu. Ia ou te talitonu foi o lea ua malamalamagia le tulaga aua e le mafai foi ona tatou fesiligia le tulaga ua i ai le Malo ma le taitaiga o le atunuu i lenei vaitau. E talitonu foi e malamalama outou finagalo sui usufono mamalu o le Palemene, ia o lea ua saunoa manino le Tamaitai Palemia i le tulaga o lo o i ai le Malo ma le faatinoina foi o le latou tiute. O le mea lea ua manatu ai le Nofoa, ia ua tali le Malo ma ua tali foi le Taitai o le Malo, ia ma ua faagata ai foi i i le mataupu lea. E i ai le manatu o le Nofoa e tele le tatou galuega o lo o fia faatino, ae i ai le manatu e lelei le tatou galulue faatasi ina ia faapena ona sologa manuia. E le toe i ai se isi tala i tala atu o le saunoaga a le Malo mo le agai i luma o lea mataupu aemaise foi o le tuuaiina o le Palemene i nisi foi o lafoga. Ia, e i ai foi si faaopoopoga a le Nofoa leaga o se lafoga foi a se sui usufono o lea ua taua ai le Palemene, ia ona pei e fitoitonu lava i le Tulafono o Faamasinoga. A o lea e taulimaina e le Fofoga Fetalai le Faamasinoga lea na lagalaga, le Faamasinoga o le 2020, ia o lo o i ai le faaupuga faapea; seia vagana le Fuaiupu 43 ma le 44 o lenei Tulafono e faamamaluina i se aso e filifilia e le Minisita. O lea la ua filifilia ma sainia e le Minisita o Faamasinoga talu ai o Faaolesa Katopau Ainuu le aso 15 o Mati 2021 e avea ma aso e amata faamamaluina ai le Tulafono seia vagana ai le 43 ma le 44. O le manino ia o le Tulafono ma o le tausiga lena a le Fofoga Fetalai ma le Maota lenei ina ia manino ai le atunuu aemaise foi o outou o lo o taua tulaga ia ina ia malamalama. Ia o lea ua saunoa manino le Palemia o lea foi ua ou fofola atu, ia o lea lava e faataga i i i le Tulafono lea na sainia e le Minisita o Faamasinoga talu ai. Ia ua i ai le manatu o le Nofoa ma le faaiuga a le Nofoa ua faagata ai i i felafolafoaiga i lea mataupu. Ae saunoa lau Afioga i le Tamaitai Minisita e faaauau lau saunoaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai… Ou te le toe talia lava se isi faauilavea i le taimi lenei o lea ua fai atu le faaiuga a le Nofoa. Malie mai le sui usufono, saunoa lau Afioga i le Minisita. Faafetai mo le avanoa. O le a le toe oo foi i ai se manatu o lena ua aumai le faaiuga a le Nofoa i le mataupu lea. Ae i ai lou talitonuga e faataatia mai ae ou te iloa a oo ina aumai amendments ia teuteuga, ia o le avanoa lena mo outou. Ae o le a faatalitonuina atili ai foi le tatou Maota i mafuaaga sa ala ai ona i ai lea suiga. Ia, ona ou oo mai lea i nisi o sui usufono sa fesiligia faaiuga a Faamasino. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai… Ia, o le a le anoliu o lau faauilavea? E momoli atu le agaga faafetai i le Afioga i le Minisita. Leai o lea e fia iloa e le Nofoa po o le a le anoliu o lau faauilavea. Ia, o le tuualalo ma le fautuaga lea e tau avatu. A silasila o lea ua faasolo le 3 tausaga o le Nofoaiga o le Paeaiga lenei. A o le mataupu lea e matua urgent lava. O le fautuaga la lea e tuuina atu ma le tuualalo, ia se i tautuana ma le Afioga i le Minisita ma le Faigamalo ua tatau ona faatopetope amendments ia ae aumai i le tatou Palemene. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te maitauina Tulai mai lau Afioga. E i ai lava le uiga o le sui usufono lea o Falelatai na te osofaia faaiuga fai a le Maota. Pei e fia faaali mai sona malamalama e sili atu i le faagasologa o le tatou galuega i a tatou faiga faavae. Ma o le upu foi lea faapea e faatopetope, ia se i ou faamanatu atu, o le faatopetope lea na fai i tatou Tulafono ia e 3, lea e i ai faaletonu ia. 7 tausaga na fai ai le Tulafono o le 1981 mo Faamasinoga. Ae fia masina ia na tope ai tatou Tulafono ia e suia atoa ai le faatulagaina o Faamasinoga? Na o nai masina. Lea la ua i ai aafiaga o le Faamasinoga. Pe mama i le sui usufono lea, ae le mama i le faigamalo lenei. I te i foi ua matou faatopetope lalau le toe silasila ma le toe vaai, ae i ai nisi o ona faaletonu o i le lumanai. O le mea lea, se i Minisita ia le sui usufono mo Falelatai ia ona faapena lea ona fai faatopetope ni ana tonu. Ae faafetai lava. Manino le saunoaga a le Palemia lau Afioga i le sui usufono mo Falelatai ma Samatau, o la foi ua saunoa manino le Minisita, onosai o lo o tapenapena. Ia o le mea lea, lafo pea i le Minisita aemaise le Malo aua tapenaga auiliili lelei ma manino ia aua ne i toe tulai mai se faafitauli. Tulai mai lau Afioga i le Minisita e faaauau le saunoaga. Faafetai. E i ai le talitonuga o le tele ia o galuega e tatau ona fai pei ona saunoa le Tamaitai Palemia i le faatopetope. Ia, o le faatopetope e tupu ai faalavelave faafuasei. O le isi mea, o le tele ia o galuega e fai o consultations i tua ma le mamalu o le atunuu, a o paaga foi a le Matagaluega. E le faapea e mafai ona faia faatopetope na mea uma. Ia, ae o lea ua ou oo i nisi o sui usufono mamalu sa fesiligia faaiuga a Faamasinoga, faaiuga a Faamasino. E pei ona faalava le amoa i le saunoaga a le Afioga i le Fofoga Fetalai e faatatau i ni manatu sa faaalia. Pau lea o le mea, so o se mea lava e i ai lona tuaoi. Ia pau foi la lea o le mea e le oo i ai le Matagaluega, Pulega a le Matagaluega i faaiuga a Faamasino. Ae pau le fesoasoani mo sui usufono mamalu ia sa laga lea mea, o lo o i ai auala faaletulafono e uia pe afai e le faamalieina a outou afioga i ni faaiuga e tuuina mai e Faamasino. E tai pei o le fai o se apili pe a talafeagai. O le isi mataupu e pei ona sa saunoa mai ai nisi o sui usufono mamalu i le faaumiumi o mataupu e faatulagaina i luma o Faamasinoga i le fai foi ma tolopo, tolo soo, tolo soo. Ou te talitonu o lo o silafia e sui usufono, e i ai foi taiala e limataitaiina ai le Faamasinoga i mataupu tau tolopo, aemaise ai lava o le faatinoina o la latou pitolaau ma le fuafuaga i itu auai, ina ia atagia pea le amiotonu i le faatinoina o so o se faaiuga ma le faatautaiga o se mataupu e i luma o le Faamasinoga. Peitai, ua faamauina le finagalo o le moomia ona vave fofogaina mataupu, ia ma o le a taoto mai i le Matagaluega ma le Faamasinoga e galulue i ai. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai… Fetalai pe i ai se avanoa. Malie lau Afioga i le Minisita, e i ai se… O le a le anoliu o lau faauilavea? Lea e saunoa tonu lava i ai le Afioga i le Minisita. I le a? E pau lava le mea lea e tau fai atu ai, tatou te lagona eseese i le mataupu lenei. Sa ou nofonofo ma faalogologo le sui usufono lenei ma le totoa i le manaia ma le matagofie o le lavelave eseese o finagalo. Ia, onosai mai. O la e faafofoga mai Sagaga 2, e tolu nuu o le itumalo lenei. Malie le sui usufono. E lua nuu e aafia i le mea tonu lava lea sa felafolafoai i ai. O lea sa fai atu lau fesili a o lena ua e lauga. Se i fesili atu i le Minisita, sa lauga le sui usufono lea lau Afioga i le Minisita? Lau Afioga i le Fofoga Fetalai e leai. Ia, ua taga'i mai la. O le mea tonu lava lea e puipui atu ai le Nofoa. Lau Afioga, sa faauilavea lau Afioga i le mataupu lea masalo ua galo, lea na faauma atu ai, talosaga i lau Afioga i le Minisita, a mafai ona faanatinati le faatinoga o lauga o faamasinoga, ua lava lea. Pau lava lena o le mea sa ou taumafai atu ai. A o lea ua faafofoga mai lou itumalo, ia, o le aoga lena o finagalo na fefaasoaai i le taeao lenei, e faatupu manatu, e maua ai foi le malamalama o lou itumalo, faapena foi Sagaga 3 i le mea e mafua ai ona to'alia le mataupu lenei. O le aoga lena o le mataupu lenei, ua malamalama ai lou itumalo ma Sagaga 3, mataupu lea ou te tautala i ai, e silafia uma e a outou afioga ma Samoa atoa. E le tau faapupulaina. O le mea sili la o lea ua saunoa mai, o lea ua outou faafofoga mai tatou itumalo, saunoa mai le Afioga i le Tamaitai Minisita, ia o le a faapena ona taumafai ia vave ona faatino faaiuga. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia, faafetai o lea ua malamalama i le mea lea e to'a ai. Lafo atu le faatuatuaga o lenei itumalo. Fea le tofa i ina? Ia o se mea e mafai ona vave foia ai le mataupu lenei, ona o tulaga foi ua paia loa mea nei o fanua, ia o mataupu maaleale tele lea. Ae faafetai tele lava i lau Afioga i le Tamaitai Minisita, faafetai i lau Afioga i le Palemia mo le faamalamalamaga o mataupu ia. Manatu o la ua faafofoga ma faalogologo mai lo matou itumalo, ia onosai laia, e i ai lava le taimi e taunuu ai ia mea uma. Ma le Tulai mai faaaloalo lau lava. Afioga i le Tamaitai Palemia. Ia, ona ua taua au e le sui usufono, e fesoasoani atu foi i le matou pitolaau ma le Kapeneta i le tulai mai o le Tamaitai Minisita, i le talosaga mai pea mo le faatopetope. Ia o lea lava e taumafai atu i ai. Ae lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o au lea ou te nofo ma ou mafaufau, o Tulafono nei na fai ai lauga tetele i le atunuu, siitia, faagaeetia le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. A o le a le faatinoga? Fai mai e vaea faamasino. Ou te le iloa la le uiga o lena mea. Fai mai e ave le faataua i mataupu tau Samoa, ae fai mai le Tulafono, aveese uma, faamasino. Ia, o lea e lagona e tatou uma toa i le faaletonu o Tulafono ia e tau faavasega. Ma o lea e saunoa atu pea le Minisita, o lea e tapena mai, tapena mai ina ia maopoopo, atoatoa lelei, ae aumai i inei i le Maota lea e fai foi i ai lo outou finagalo ma faia ni a tatou tonu lelei. Ia atonu e aoga foi mea tutupu e momoli mai ai mo i tatou nisi o feau taua mo le va o tatou ma le Faamasinoga ma le galuega a le Palemene i ana Tulafono e tapena ma ia tapena ina ia maopoopo ma lelei ma faamalieina uma tulaga o le tatou Tulafono Faavae, aemaise le tatou Tulafono Faavae i le feagai ai ma le vasega o le Faamasinoga. Ia, faafetai. Ia, e i ai se mataupu? Ia, sa tele lava le vaega o lau lauga i mea ia o faasalaga o Faamasinoga faamolemole, faaiuga o faasalaga o Faamasinoga. Ia, saunoa. O le mea lea ina ua faatalanoa le Matagaluega o Leoleo, o le mea lea e le o fiafia ai, e lagona ai le popole, o se tagata faatoa loka atu, e le umi ona loka i ni faasalaga matuia, aemaise lava i fualaau faasaina ae toe tatala mai tua. Ona la o le tulaga lea e i ai, e le o set ina e le Faamasinoga ma le faaiuga i se limit, se minimum tausaga foi lea i lalo ae, lalo ifo. O lea e i ai lava, o lea e manino lava le faasalaga e soloatoa. Ia, a o le aia lena i le Faamasinoga, e aumai lava e tasi pe 2 tausaga, ona o le leai o se minimum e tamau ai ina ia umi ai ona loka le vaega ia e solitulafono mamafa. O lea foi ua tatou vaai i le faaiuga lea na aumai nei i Salafai i le fasi o le tagata, faafetai o lea foi mea taua ua fai i Salafai. Ae a mafaufau i ai, e toalua tagata na Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ae tasi le soloatoa. O lona uiga e tatau ona O lea lua ua soloatoa. maua le finagalo o lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia ma le vaega mulimuli lau Afioga, ia ou te musu e faafinauina le finagalo o le Tamaitai Palemia i Ia, se lea isi ua taimi. uma ona fai atu le faaiuga a le Ae Nofoa. leai se vaega o le Tulafono na i ai e vaea ni faamasinoga. Leai lea ua it was an overlook. Ua manatu o lea ua fai atu le faaiuga a le Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Nofoa. se i ou faasaoa le sui usufono lea. Ia saunoa. O lea o le a ou aumaia le vaega o le Tulafono e te silasila i ai, pe a faapea e te le o silafia. O lea o le a aumai le vaega e te silasila i ai e faamaoni ai lea vaega. Se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o Leoleo. Faafetai i lau Afioga, ona o lea sa taua o le amataga o lana faasea e mafua i le talanoa i le Ofisa o ni Leoleo. Lau Afioga, ua uma ona pasia e le Maota lenei Tulafono manino lava i solitulafono, the Crimes Act 2019. Ua uma foi ona pasia e le Tulafono lenei i le malosiaga o Faamasinoga. E le mafai ona... O le vaaigamamao foi lea a le Palemene, e le mafai ona fai se Tulafono foi lea e tamau ni mea, leaga e eseese uma tagata ia e solitulafono. O lea ua avatu e le Palemene le malosiaga faale-Tulafono, o le sala lea i le solitulafono. Afai o le tagata, falepuipui soloatoa, ae taatia atu i le Faamasinoga tagata ma solitulafono e talafeagai ai le soloatoa i le olaga i le falepuipui, ia ma le mea foi lea a taunuu loa i le 10 tausaga, ua mafai ona tatala mai tua. puipuiga uma ia lau Afioga, o le puipuiga o aiatatau, e le gata o le faamalosia o le Tulafono, a o le tagata foi lea e solitulafono. A faapea e le fiafia se itu o leoleo po o le itu defense i le faaiuga a le Faamasino, o la foi ua avatu e le Palemene le mea e fai e le Faamasinoga, apili pe a faapea ua le lava le faasalaga po ua maualuga tele le faasalaga. A o la e amanaia e le Tulafono tulaga uma i le manaomiaga ia faamalosia le Tulafono na pasia e le Palemene i le mea e gata ai, a ia amanaia foi le solitulafono a le tagata. O le mea la lea, o le eseesega la o mea ia, pau le tagata e mafai ona faia le faaiuga, bail, le bail. O la e foi e taatia le Tulafono i le tatalaina o le tagata. E mafai ona tatala i tua pe a alu atu le resitala, talosaga e tatala, ae le tetee e leoleo. A tetee e leoleo, e loka oe i le 24 itula faatoa… e taofia oe okomeki 24 itula. Ae a tetee loa la leoleo, e le mafai ona tatala e le resitala, e omai e fai e le Faamasino le faaiuga pe talafeagai le tatala o oe i tua pe le talafeagai. O lo o i ai uma puipuiga ia. Ae a faapea e fai se tulaga faapea ia seki se minimum, o le a faigata ai i le Faamasinoga ona fetuunai le eseesega o tagata ma le faatinoga o latou solitulafono. O se mea lea e fia faamalamalama atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faafetai mo le avanoa. O lea ua manino lelei le saunoaga a le Minisita o Leoleo, o le foi sa avea ma Faamasino. Ia o lo o manino lava le finagalo o le Palemene ona e i ai tuutuuga, e i ai foi aiatatau e faapena a le Faamasinoga, aemaise foi o le silasila o le Faamasinoga i tagata molia. O le mea lea, o le tofa ia a le Palemene e vaavaai loloto ma vaavaai mamao aua lava le lumanai o Tulafono. Ae i ai se mea o… Ioe, ou te momoli atu le agaga faafetai i le Afioga i le Minisita o Faamasinoga. O le ala foi lena e ala ai ona avatu fautuaga, ou te le o taua lava Faamasinoga i Solitulafono, a o le Faamasinoga lava lea e agai i ai tatou. O le ala foi lena a outou silasila foi ma outou vaai i le lauga foi a lenei itumalo, e lagolagoina ai le faamatie o totogi o nai Faamasino o Samoa. A o le faafesili, lea foi sa ou… A o le faafesili i lau Afioga i le Minisita, faafetai o lea o le a aumai totonu teuteuga. A o le fesili, ona o lea ua faaleaogaina le 1981, lea foi la e faataatia faapea le 2020. O a la le Tulafono o lo o faatino ai le auaunaga o le tatou Land and Title? Ona o le popolega lena o lea e tau avatu ai foi se tulaga, o mea e pasia atu i inei e tatau loa ona pasia ona faatino lea. O le saunoaga foi a le Afioga i le Tamaitai Palemia e le o maua ni tagata, ia e tau faanoanoa Lau lava Afioga i le Fofoga Fetalai… ona e le o ni tagata O le a le avanoa lea e tuu i le sui usufono lea? Ia, tulai mai lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Ua uma ona fai lana fesili, o la ua tali atu le Minisita, ua ou tali atu foi. A o lea lava e saunoa mai lava. Ia, faafetai. Onosai mai, onosai mai se i fai atu le tala a le Nofoa. Se ua tele lava tatou galuega o le tatou le galulue faatasi. O lea ua uma ona fai atu le faaiuga a le Nofoa e tusa ai o le mataupu o lea ua manino le Tali a le Malo, e le toe i ai foi se isi tala i talaatu. O le ala lena, o le tiute lena o le Fofoga Fetalai o le faafoefoe o a outou saunoaga ina ia maua pea le toamalie ma agai i luma le tatou galuega. O le tiute lena o le Nofoa lea ia outou alolofa mai, fesoasoani mai, tatou galulue faatasi e maua ai le filemu ma le toamalie o le tatou galuega. E i ai se isi mataupu? Faafetai. Leai aua le toe oo i le saunoaga a le Afioga i le Minisita o Leoleo, o lea tatou te malamalama uma lava. Ae tasi lava le vaega lea na ave i ai lau fautuaga, o mea ia tau drugs, heavy drugs, e eseese… O le a se fofo? O le a se fofo? Aua a le mafai ona tatou avea i ai le tulaga lea, e le mafai foi. Ina ua talanoa le faasalaga o mea ia o tatou petitions, fai mai le Faamasino, a na outou omai e sala tupe, e avatu se sala tupe. Ae leaga o lea ua outou fai mai le Tulafono na o le faatea lava ma le nofoa, e leai ni options e tilotilo i ai. O lea tatou te… atunuu i fafo o la e fai ai e atunuu ia i fafo, aemaise lava la mea ia o drugs. We don't have to go e fai i solitulafono uma, a o le solitulafono e moomia se fofo, pei o le ala lea. Ia faafetai i lau Afioga. Faafetai. Tulai mai lau Afioga i le Tamaitai Minisita, o lea ua e… Faafetai tele lava mo le fautuaga. Minisita o Faamasinoga. Ae taatia mai, o lea o le a tilotilo agai i ai le Matagaluega mo le agai i luma. Ae, ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, pau ia o mataupu sa laga mai e nisi o sui usufono mamalu pei ona afea ai le Matagaluega o Faamasinoga. Ia e momoli atu le agaga o le faafetai i finagalo ma faasoa aua le agai i luma o le auaunaga a le Matagaluega nei, ia mo le tautuaina o si o tatou atunuu. E fia faamauina lau faafetai i le Ofisa Sili o Pulega, Resitala ma le aufaigaluega a le Matagaluega o Faamasinoga, faapea le Pule Faatonu ma le Ofisa o le Komisi o le Toefuataiga o Tulafono a Samoa e ui ina le i i ai ni fesili sa afea ai. Ia faamalo le galulue, faafetai le tautua atunuu, ia faamanuia le Atua i lo outou alofaiva. Ia alofagia foi e le Atua lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui usufono mamalu uma o le Palemene aua le feagai ai ma tiute ma faiva ua valaauina ai tatou e le Atua. Ia manuia foi le tapuaiga a Samoa. Soifua ma ia manuia. Faafetai. Ia malo saunoa i lau Afioga i le Tamaitai Minisita, ia malo foi le onosai. E taua tele, e le tele sau saunoaga ae ua tele finagalo faaalia o le Palemene e iloa ai le taua o lau Matagaluega. O le mea lea malo le onosai faafetai foi le tali mai i finagalo o sui usufono mamalu o le Maota. Malo faafetai. Ia ua tatou oo mai i le Minisita o Pisinisi ma Alamanuia. Tulai mai lau Afioga i le Minisita. E le faaitiitia le viiga ma le agaga faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua Silisili Ese i Lana pule faasoa i le paia maualuga o le Maota nei, aua le afio o lau Afioga i le Fofoga Fetalai, afio le Afioga i le Tamaitai Palemia, Sui Palemia faapea le Kapeneta, Minisita Lagolago, Taitai o le Itu Agai ma le Sui Taitai, ia ma le paia maualuga o le tatou Palemene ua aofia nei, tainane foi le paia o Matagaluega ma Faalapotopotoga a le Malo o lo o auai mai. Ia, faapea foi le paia o Samoa i ona tulaga faalupe. E fia faatalofa atu foi i le paia o si ou itumalo Palauli le Falefa, afio o Aloalii, Tapaau e Fa, Tootoo e Fa, ia ae a le mamalu o faafeagaiga taulagi o lo o tapuai ma tatalo aua se manuia o le Fonousu a Samoa. Avea foi lenei avanoa e toe faamalo atu ai i le Afioga ia Patele Mosese o le Ekalesia Katoliko i lona tofiga fou. Ia faapena ona faamanuia le Atua i lou valaauina. Avea la lenei avanoa e momoli atu ai le faafetai tele i sui usufono mamalu uma o le Maota sa afea a latou saunoaga i le tulaga aoaotetele i mataupu e fesootai i nisi o auaunaga e faatino a le Matagaluega o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o nisi nei o mataupu na laga i lauga a nisi sui usufono i le vaiaso ua tea, ia talu ai nei. Sa paia ai foi nisi o galuega faatino a le Matagaluega, o lea o le a tau ave atu i ai se faamatalaga. Muamua, o le saogalemu ma le soifua maloloina o falefaigaluega. O lo o faagasolo galuega i le mataituina o le saogalemu ma le soifua maloloina i falefaigaluega o lo o faamauina finagalo ma faaalia i le afaina o nisi o fale o le Malo i taimi o timuga. Ua mataituina e le Matagaluega atugaluga na faaalia ma o lo o i ai le fuafuaga i se asiasiga aemaise se taimi o timuga ona e faigata ona iloa nei tulaga i le taimi o le laofie. Lona lua, pemita mo tagata faigaluega mai fafo. O lo o faatinoina pea galuega a le Matagaluega e mataitu ai pemita faigaluega mo tagata e le o ni tagatanuu o Samoa. O lo o maioio aiaiga e mafai ai ona faamatuu atu pemita faigaluega i lalo o le Tulafono o Sootaga Va Lelei o Leipa ma Galuega 2013 ma lona Teuteuga i le 2023. O lo o galulue nei le tatou Matagaluega e iloilo nisi o finagalo faaalia i totonu o le Maota, aemaise foi o le taua ai o le aufaipapa-kiu, pe o faatulafonoina i totonu o Samoa, pe o i ai ni a latou pisinisi, pe afai foi o se tagata faigaluega o se tagatanuu o Samoa, po o i ai sona pemita faigaluega. Ae o lo o faaauauina foi le galulue faatasi o lenei Matagaluega ma le Matagaluega o Lafoga ma Tupe Maua ma le Matagaluega o le Palemia ma le Kapeneta i le vaega o le Immigration i le faasoaina o faamatalaga aua le taofiaina o le galulue o nisi o tagata o nei e le o ni tagatanuu o Samoa e aunoa ma pemita faigaluega. O le mataupu lea i le lisi faaleoleo o pisinisi mo tagatanuu Samoa. O lo o fuafua e amataina galuega e toe iloilo lelei ai le lisi faaleoleo lea, po o le lisi o pisinisi mo tagatanuu Samoa. O le taimi nei, e ono ituaiga pisinisi e na o tagatanuu o Samoa lava e mafai ona faia e aofia ai ma ua latou umia foi sitiseni Samoa. O pisinisi la nei e i ai le elei i le laupapa, faatauina o oloa taumafa, pasi ma femalagaaiga o tagata lautele, taavale laiti mo le femalagaaiga a tagata lautele, ia ma taavale totogi. O nei foi pisinisi faaleoleo, e le mafai ona faafaigaluega ai ni tagata e le o ni tagatanuu o Samoa. O le a amata ia Iulai 2024 galuega e toe iloilo ai lenei lisi pe faaopoopo pe toese nisi o pisinisi o lo o i ai. Poloaiga o le Tau o Oloa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e talitonu ua silafia e le mamalu o le Palemene le taugata o le tau o le soifuaga, e le na o Samoa o lo o aafia ai i ia tulaga. Ua outou silasila ma maimoa i televise ma upega tafailagi ma matauina o lo o aafia le lalolagi atoa i lenei faafitauli e aofia ai foi ma tatou paaga o lo o fesoasoani mai o lo o fesoasoani mai ona o taua ma fevaevaeaiga, aafiaga i le suiga o le tau faapea ma faamai o lo o aafia ai le lalolagi atoa. E ui i lea, o lo o taumafai lava le tatou Malo e mataituina pea le tau o oloa aua le fofoga taumafa o le atunuu. O lea ua faagasolo tapenaga uma, faamaoniga e toe faaauau ai le malosiaga o le Poloaiga o le Tau o Oloa o lo o i ai nei mo le isi 6 masina e amata atu ia Iulai, i le aso 1 o Iulai seia oo ia Tesema i le tausaga nei. O lo o faagasolo lava galuega masani a le Matagaluega e mataitu ai nei poloaiga e auala i asiasiga masani faioloa i le atunuu i vaiaso taitasi, saga faamausali ai lava le usitaia o faioloa tau faatulaga o oloa. O lo o faapena foi ona avanoa lava le Matagaluega mo ni faasea e faatoai mai e le mamalu o le atunuu pe afai e matauina ni siitaga o nisi o faioloa. O le fuafuaga lava a le Matagaluega o le toe faaleleia atili ana polokalame faalauiloa ina ia manino ma mamalu ai i tagata o le atunuu le vaega lea. Oo mai lea i le mataupu lea o le siitaga o totogi o le aufaigaluega ma pisinisi tumaoti. Ia malie lau Afioga i le Minisita se i i ai se… Sa e taua le tulaga lea i lau lauga? Lau Afioga o le vaega aupito i umi ai lau lauga lea, o le tulaga tau le soifuaga. Ia o la e lava ua molimau e le Afioga i le Minisita, Masalo o le mataupu lea e pito i tele finagalo na faaali i ai le tau o le soifuaga. O le tali lava lea e masani ona aumai e le Afioga i le Minisita, o le tau o le soifuaga lea, e le na o Samoa e aafia, e aafia uma lava le lalolagi atoa. E sao lelei. Pau lava le mea lea sa ou tuliloaina i le fesili, pe na faapefea ona tupu le mea lea e aumai i le Lipoti a le Minisita o Tupe lea e itulau e 6. Tau o le soifuaga sa i ai i le 2023 i le masina o Iuni, e 12%. E oo mai ia Mati o le tausaga 2024, ua pau i le 5.9%. Ona sau ai lea o le laina lea e sosoo mai ai, o le mafuaaga o le pau tele lea o le tau o le soifuaga, ona ua pau lava le tau o oloa mai fafo. Sa 14.5% a ua pau i le 5.1%. Lea na mafua ai lau faafesili, e faapefea ona tupu lea mea o le pau o tau o oloa mai fafo ae alu i luga tau o oloa i Samoa? Pau lena o lau fesili sa fai atu. Ae a faapea o lea ua e saunoa mai o lea ua fai tou price control board ma taumafai e monitor mea faapena, ia tatou faapea ia ona fai. Ioe, tatou faapea ia ona fai. Pau lava le mea, ia e taua lava le fesili lena, ona pei o le mea lea o la e faafofoga mai le atunuu, e pau le tau o oloa i fafo ae alu i luga le tau o oloa i Samoa nei. Ae ua lava ia lea tali, faafetai tele lava. Manuia le tatou Fono. Ona o lea e te fesili faalauaitele, a o le Lipoti o le Lipoti a le Minisita o Tupe. Ia se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o Tupe. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, leaga o lea ua taua e le Afioga i le soa Minisita le tulaga lea. Ae mo le faafesili a le sui usufono mamalu, o lea ou te tapena e toe tali pe a oo i lou taimi. O le mea foi e fia faasao, o le pusamoa lea sa aumai ai lana faataitaiga, o lea foi la ou te tapena e toe tali i le pusamoa lea sa aumai ai le tau. Ma le agaga faaaloalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o lea ua manino. Faafetai. Se i tulai mai le sui usufono mo Anoamaa. Ia, o le tau o le soifuaga lea. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Ia saunoa po o… Ia o le saunoa le Afioga i le Minisita i se tasi foi o mea sa aafia i si a matou lauga. Ia ae le i oo i ai, ia, taeao analeila ma le tulaga na oo i ai le tatou… ia ua tau le ai o lau Afioga ma le paia o le Kapeneta e tusa ai foi ma le faamoemoe. Viia ai le Alii, maua le filemu, o le mea taua lea i le tatou fonotaga. Ia ae sa taua pemita o tagata ia e agai mai i le tatou atunuu. Ia, pau lava la le anavatau, o le mea o le anavatau lea e le i taua, ia o tatou uso foi ia mai Saina ua faatupulaia, lea sa ou taua, ae lafo atu i ina. A o le mea lea o mea foi ia e fai i le aualatele, ua tau oso ma ou masalosaloga foi lea i le aso atoa e fai ai, ae tutu ai taavale. Le iloa pe tasi lea auala o lo o alu ai le aisa, lea tatou te vevesi ai nei. O mea uma ia e tatau ona mataitu, leaga o faiga nei lea ua faaaoga e tagata i vaitaimi nei. O mea foi o le aisa, ua le toe aumaia ni pepa lapopoa, tamai mea laiti lava faapea, ia tu lau taavale e alu. Ia se i silasila ifo i ai lau Susuga i le Minisita i le faafoefoega ma le taofiga o pemita ia. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai mo le avanoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai… Ia, faasaoina le taimi o le… Sa ou lauga i tulaga ia pemita lea ua saunoa ai le Afioga i le Aposetolo. O le agaga o le talosaga a lenei itumalo, se i tau faafaigata ona o lea e galulue faatasi lau Matagaluega ma le Ofisa o le Palemia. E le o po se lilo i le omai i totonu o tagata nei, ua oo lava se i tulou, ua oo lava i mea o babysitter ma mea faapena e aumai e latou i tulaga foi na e omai e faatau oloa, ae te i ua tatou… O le popolega a le faia se tulaga faapena, vagana ni galuega ua le maua i inei, ia ona aumai lea o latou i fafo. Ae pei ua popoto foi latou nei ua fai nai pisinisi i inei nai e na muamua mai, e aumai faapena o latou aiga. O lona uiga la a tatou faatamala ai, o lona uiga e i ai le taimi e omai foi alo ma fanau. Lona lua o le tatou reserve list, ia lea ua maua na o le 6. Ia a silasila i tulaga i totonu o si o tatou atunuu i pamu penisini lea ou te talanoa ai, e leai se faailogalanu a lenei itumalo. Ae a tatou le vaai i tatou meatotino, ia o lona uiga e i ai taimi tatou te faatamala ai. Price control, lea foi na taua nei i le saunoaga foi a le sui usufono, ia e ala ona alu i luga oloa, e ala ona alu i luga ua faataugata e latou nei, latou nei mai fafo. E popoto ia, e oo loa i le taimi o le a sioki ia faaalu loa i luga. A o la e aumai i le tiute po o le a le tulaga, omai loa sii latou tau. E pei o le agaga lena o lea e talosaga atu ai e tau silasila ma faamalosia le aufaigaluega ina ia o i tua e vaai lisi ma faapipii lisi i mea o faitotoa o faleoloa, ina ia mafai ona tatou o atu a fai mai le… E fia le tau o le pusamoa? E $80, a o la e i ai le price list. A o le faalavelave, ia o le tulaga lena. O lea ua maua le finagalo o le sui usufono. Tulaga i fanua, o le popolega o le sui usufono lea e talanoa ai, e omai loa tagata nei mai fafo, te i lava ua vaai atu ua faatau fanua. Ae a fuafua i tatou freehold land lea e talanoa ai, ona o la e o le a aumai faafaigofie ma faamatuu i sitiseni. E i ai ituaiga pisinisi foi na e foreign investment lea e i ai lea sa auina mai totonu ona ia taumafai e fai pisinisi. O le popolega lena, e omai i ni tupe e totogi pe tai $1 miliona e faaaoga, ae omai ua entitle ai i tamaoaiga ma mea o tatou fanua ma mea faapena. Se i toe silasila ane, ua lava ia pisinisi, se i tau develop tatou lava faleoloa laiti. Aua o lea e maua, e le o mafai ona fai le retail. Ae a silasila i nuu i tua, si o matou itumalo, tele o faleoloa laiti e faatino e tagata ia mai fafo. Se i silasila ane lau Afioga i le… Ia o le tala lena ma le tuualalo a lenei itumalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Tulai mai lau Afioga i le Minisita e faaauau le saunoaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai pe maua se avanoa. Malie lau Afioga i le Minisita se i tuu atu le avanoa i le sui usufono mo Aiga i le Tai. Faafetai mo le avanoa. Ia ona tasi lea vaega ne i see ese le Afioga i le Minisita, ae tasi lea vaega sa oo i ai se faamatalaga. E tuusao lava se fesoasoani atu, ae faafetai i lau Afioga i le Minisita ma le Matagaluega i le vaega foi lele o le faatauina mai o oloa leaga ua le tasi le lua ae ua tele ina ou matauina. Ua aumai le lisiti ia te au, ia sa ou taua i lau lauga, aemaise lava i faleoloa o le au Asia. Ia pe avatu ia le faamatalaga lata mai e faafaigofie, faleoloa o nai sui o uso mai Saina. A aumai items ia e aumai i le faatauga, e tasi lava le classification la e sau ai o le miscellaneous ma tau o oloa ia. Ou te faaeteete i le tulaga foi lele pe a toe faafoi le oloa i se afaina o le oloa, o i e mafai ona fai ai le finauga a au o le tagata lea na alu atu e faatau le oloa ma le faleoloa. A o tua atu foi, ia e i ai lava masaloga ia te ita ne i alo ese i le tax lea e faaaoga ai le TIM pe a faapea e classify la oloa nei, ne i aumaia tutusa le faalagiga o le moavao tulou le Maota ma le fasimoli lea e aumai. Na ona ou faapena atu, pe mafai ona fai se tou spot check a le Matagaluega i tulaga ia, ona o tulaga ia o lea ou te matauina, ina ia aua ne i fai se fefinauaiga mulimuli i le tulaga e faafoi ai oloa ae sui mai le oloa ina ia paleni le Tulafono. Ma le agaga faafetai. Ia, tulai mai lau Afioga i le Minisita, o lea ua faafofoga mai i atugaluga o sui usufono leaga sa laga e latou lauga. Faafetai tele lava mo fautuaga ua faamauina lelei ma o le a faapea foi ona agai atu i ai le Matagaluega i vaega eseese e pei ona outou fautua mai ai. I le siitaga o totogi, ua maea tapenaga mo le siitaga o le totogi aupito maualalo mo le aufaigaluega pisinisi tumaoti ma Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo. O lea ua pasia le tatou Tulafono o le Sootaga Va Lelei o Leipa ma Galuega 2023, ma o lea sa faamamaluina i le aso 5 o Fepuari 2024. O se tasi o vaega taua o lenei Tulafono, o le faatulafonoina ai lea e tai 2 tausaga mai iloilo o le totogi aupito maualalo mo le vaega maoti ma Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo. Mai lea teuteuga, ua fausia ai se faiga faavae o le totogi aupito maualalo e taialaina ai le Matagaluega ma ana paaga mo le iloiloga o le totogi aupito maualalo i le tai 2 tausaga. O lo o tuuina atu nei i le Kapeneta lenei faiga faavae mo sana faaiuga faatasi ai ma fuafuaga ua malilie i ai sui o le Fono Aoao Faaatafatolu a Samoa mo se siitaga e amata i le tausaga faaletupe muamua nei, lona uiga o le aso 1 o Iulai. O le agaga maualuga ma le silasila a le tatou Malo, Ia paleni tulaga totogi aupito maualalo e ala lea i le faamanuiaina o tagata faigaluega, ae ia gafatia foi e pisinisi ona totogi tagata faigaluega e faavae ia latou tupe maua mai atinae. Faamama-avega mo le au faipisinisi tumaoti. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea o le a see ese le sui usufono mai le totogi amata. E pei o lea na o le aumai lava o lea na o le tau fuafua, a o la e foi e fia faalogologo mai le private sector i le… sa tatau ona tau mai po o lea ua amata mai le siitia mai le $2 pe $3 i le $5, ia ma le tulaga foi lea po ua i ai se soalaupulega a outou ma le private sector. Aua e moni lava o lea o le a sii totogi o le Malo, a o la e foi e matamata mai tua, ia e tatau foi ona aumai so latou finagalo, aua a sii foi, o lona uiga foi ua mafatia foi pisinisi. E pei e tau faapena, a o lea e te saunoa mai o lea ua tuu i totonu, ia po o le a se ata amata, po ua $5 po ua $10 le totogi i le itula lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, aua foi ne i kopekopea au i le sui usufono mamalu, o la e faasolosolo mai lava ua e silasila atu lava i le Afioga i le Minisita o lo o faasoasoa malie mai. Ia, lau Afioga i le Minisita. Ia. Faamalo faafetai. E pei ona ou taua i lau folasaga, o la ua i totonu o le Ofisa o le Kapeneta le tulaga lea. Ma ou te talitonu, a o le i pasia le tatou Tala o le Tupe, ua masalo o la e ono fofoga mai e le a le o le Minisita o Tupe ia po o le Tamaitai Palemia le tulaga lea. Ae o le mea mautinoa, manatua foi sa fai feiloaiga i fonotaga a tatou Tafatolu lea, o la la ua silafia e le private sector e auala atu i latou faalapotopotoga le totogi la ua uma ona faatulaga mai, lea foi la ua lagolago e le tatou Matagaluega e ave la i le Kapeneta e silasila i ai. Ia pei o sina faamatalaga lea e uiga i le mataupu lea. Ia, o lea ua manino lau Afioga i le sui usufono mamalu, aua e te popole o lea ua uma ona tapena. Ia faaauau le saunoaga a lau Afioga i le Minisita. Ia, o nisi o nai tupe faaagaaga mo pisinisi tumaoti. O le vaegatupe lea e i ai le $200,000 lea ua faaagaaga mo mea foi ia lea e tau o galuega faatino. O tupe la nei e fesoasoani i ai. O lenei fesoasoani a le Malo e tufatufa mo faalapotopotoga a le aufaipisinisi aua fesoasoani mo pisinisi tumaoti. Pei o faalapotopotoga ia e taua o le Tufa Taleni, o le Women in Business ma isi. O lenei fesoasoani mo latou galuega faatino e pei ona ou taua. Lua, fesoasoani faaletausaga mo le Faalapotopotoga a le Aufaipisinisi Tumaoti, lea e lagolago ai foi a latou fuafuaga ma latou galuega i tausaga. Samoa Chamber of Commerce - $350,000. Samoa Business Hub o le $350,000. Ia, o le tupe lea e faaagaaga mo pisinisi laiti, $3 miliona e faatautaia e le Samoa Business Hub. Ia, o le SAME e $10,000 e fesoasoani mo le latou Export Awards. Ia, faasolo mai lea, o lo o faaauau lava galuega fesoasoani a le tatou Matagaluega i le tuueseina o le polokalame foi lea, le tuueseina o tiute ma nisi o ituaiga fesoasoani i pisinisi. O le auga o lenei faamama-avega, o le tuueseina lea o tiute e exempt mai i oloa auina mai e fausiaina o ofisa, fale gaosi ma masini e faaaoga ai a latou galuega. O ituaiga pisinisi e faamanuiaina, o le vaega lea e tau faa-Peretania o le manufacturing, gaosia oloa, siitia o tagata maimoa po o le vaega lea o le au turisi, o le vaega foi lea o le aufaifaatoaga ma le au faigafaiva, ia ma le vaega lea i tau vaega ea savili, o le vaega o vaalele. O faamanuiaga ia e tai 2 i le 3 tausaga e faamanuiaina ai pisinisi ua maea iloiloga e tatau ma onomea ona faamanuiaina i nei faamanuiaga. E i ai la fesoasoani faapitoa foi i lalo o le isi vaega lea a le tatou Matagaluega, o lenei faamama-avega e tuuesea ai tiute mai luga o oloa auina mai aua le gaosiina o oloa tau faatoaga, gaosia o meataulima, gaosia o meaai o manu, o meaai a manu, o oloa aua le afifiina o oloa gaosi mai le moa, ia faapea foi ma oloa moomia i le gaosiga o lavalava. E le faamutaina lenei fesoasoani, e faaauau pea i tausaga taitasi. O ituaiga pisinisi e ono faamanuiaina i pisinisi ia e lavea ai le gaosiga o oloa mo faatoaga, gaosiga o meataulima, gaosiga o meaai o manu, latou te… mo mea ia o faatoaga moa, o le aufai elei ma le sueina o lavalava mo le mamalu o le atunuu, po o le auina atu foi i fafo. Ia, e talitonu ua maea ai i ina nai mataupu ia sa lagalaga mai e le mamalu o sui usufono o le tatou Maota nei. Ia, Ia malie lau Afioga i le Minisita se i… Ia Malo faamalo, faafetai mo le avanoa. Faamalo i lau Afioga i le Minisita. Ia saunoa. E leai lava se vaega lea sa… O lea sa ou faatalitali i lau lisi na lau mai, faafetai. A o lea sa patino lava lau tuualalo ma lau fautuaga i nai kamupani tetele foi ia le au foreign investors ia mai fafo lea e taumafai tatou i inei e aumai i totonu i inei e faatu ai. O vaega la ia o lea e aumai latou masini ma latou vaega uma e faatino ai oloa ma toe ave i fafo, fully export. A o lea la e i ai nai vaega ia o lea sa ave ai fesoasoani i tausaga taitasi, a o lea pei o lea ua toe avatu foi le talosaga. Pe le mafai ona aumai le Tulafono pe sui foi i faiga faavae a lau Matagaluega, e taua tele nai pisinisi nei. Ia, o le tatalo atu lea, aua faafetai o lena e aveese tiute mo nai o tatou tagata faipisinisi, ae ou te talitonu o nai tagata ia foreign investors ia e taumafai tatou e attract mai i inei, e tatau ona ave i ai le faamuamua. Ma le faaaloalo lava. Faafetai. Ia, Lau Afioga i le Fofoga Fetalai e faasaoina le taimi. E ma galua, o lea e saunoa le sui usufono lea sa ou talanoa ai foi i le foreign investor, a o au o le local manufactor i le investment lea mo nai o tatou tagata lena lea e faatinoina lava oloa i inei i se incentive foi lena e tuu i ai latou te gaosiina lava e aunoa ma se lafoga ma se mea faapena e exempt ai latou i le aumaiga o mea i totonu, ina ia encourage ai o tatou tagata local lava e o e fai lava latou pisinisi, ae a aumai la masini ma mea ia po o faifaatoaga foi, ina ia fai se incentive e aumai fua i tua. E pei o le agaga lena o lea e toe faaopoopo atu, o lea e talanoa le businessman ia, a o au o le local investor lea e talanoa atu ai o nai o tatou tagata pei o le Pizza a George, e aumai ai la mea e faatino ai tatou pisinisi a local pisinisi lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, tulai mai lau Afioga i le Minisita. Ou te iloa o lea ua ma galua fesili a le Vaega, ae lafo atu ia i lau Afioga. Faamalo faafetai i finagalo foi ua faaalia i le fetalaiga ia le sui usufono lea o Faleata 3. E sao lelei lau saunoaga. O le toatele ia o lo o i ai le lisi o foreign investor o lea o lo o galulue nei ma le Matagaluega ina ia taumafai e faatino le tulaga lea e uiga i fesoasoani ia o lo o manaomia e le vaega lea ina ia maua ai foi nai isi galuega ma ni avanoa fou mo le tatou atunuu. A o le finagalo lea e uiga i fesoasoani i locals, a lea faatoa uma nei lava ona ou alu atu ua atoa le lisi o faamanuiaga e mafai ona ave i ai, lea e ave i ai i le au gaosi oloa ia faapea foi ma le vaega foi lea e lavea foi i le vaega lea o le turisi. O lo o i ai lava le tatou… O le tatou incentive scheme lava lea ua fai lava si leva ona taatia ai lea e i ai lava i taimi uma, a o lea e fai lava ma teuteu atu e le tatou Matagaluega. Ia, ona faamaea atu ai lea o lau folasaga, E momoli atu le faafetai i le Matagaluega aemaise le Afioga i le Ofisa Sili o Pulega ma le Pulega ma le aufaigaluega atoa e tusa ai foi ma le latou galulue punouai i le faatinoina o galuega e pei ona tofia ai i latou. E faapea foi ona momoli atu lau faamalo ma lau faafetai i le matou itumalo e tusa ai foi ma le latou tapuaiga, o lea ua sologa lelei lava le aluga o le tatou poloketi. Faamalo atu foi i le tatou Fono Faavae e tusa ai ma le uunaia ma le usitaia foi o taiala e pei ona faatulai atu e le tatou polokalame ina ia mafai ai pea ona faasolo galuega atiae a le tatou itumalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai mo lou avanoa. Malo faafetai, malo saunoa i lau Afioga i le Minisita o Pisinisi ma Alamanuia. Ia atonu o lea foi ua faafogafoga le Maota aemaise foi o sui usufono mamalu sa laga nisi o fautuaga taua aua lava le tautua a lau Matagaluega aua le atunuu ma le tatou Malo. Malo faafetai mo le saunoaga malamalama. Ia ua oo mai le tatou faasologa i lau Afioga i le Minisita mo Tina ma Tamaitai ma Agafesootai, ia tulai maia lau Afioga i le Minisita. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ou te see ae lili'a, e tu foi ae popo'e, e tautala foi ae faaeteete, e faigata ua paia ma mamalu Tiafau i le malae o le faautugatagi a Samoa. Tulou le afio o lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota, o le foe na toese aua le sa folau o Samoa. Tulou le afio o lau Afioga i le Tamaitai Palemia o le Malo Tutoatasi o Samoa. Tulou lau Afioga i le Sui Palemia, faapea foi Afioga i Tamaitai ma alii Minisita o le Kapeneta. O Minisita Lagolago, liliu ane i le la Itu, e le vaea foi le falaooto i le afio o lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, o le Sui Taitai ma sui usufono o le Maota. Liliu ane i lou itu lea, o lo o faavailolo ai le saofaiga o Sui Ofisa Sili o Matagaluega taitasi, o Faalapotopotoga, o e o lo o vae ma lima, tulou le gagana, i le Kapeneta ma lana Faigamalo. Ou te faatulou foi ma faatalofa atu i le paia faafogafoga o Samoa o lo o maua mai lenei fesootaiga. Le tapuaiga a Samoa o le paia i Tama ma Aiga, Aiga ma latou Tama, Tumua ma Pule, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ae a le paia i Taitai o Ekalesia i Samoa ma le paia o le aufaigaluega o nono i le Atua aua se manuia mo Samoa. Ou te faatalofa faapitoa i le Afioga i le Arkiepikopo faaolioli le Afioga ia Patele Mosese, faafetai ua tali le Atua i talosaga. Sagai ane ai o le tai, o ou mama na. E faatalofa atu foi i le Failautusi o le Fono Aoao ma lau aufaigaluega, le Ofisa Sili o Pulega o Ofisa, aemaise ai foi le aufaigaluega galulue a le tatou Ofisa o le Fono Aoao. Ia, e le faagaloina lou itumalo Palauli Sisifo po o Palauli 1, le afio o Letelemaana ma Leaupepe, afio le alo o Lilomaiava, le mamalu ia te oe le Faleatua. Afio le Matua i le Tauavamea, afifio le uso o Leilua ma Faliuga, Leituala le ituala mavae ma le Tama a le Fale, faapea le nofo a ituaiga le Ailaoa. Afio lau Afioga i le Sao Faatupuinati, lau Afioga Tuuauato ma le Falesefulu o Pesefeamanaia. Afio alo o Lilomaiava ma le nofo a Usoalii, alaalatai e na tai i upu ia Gagaemalae. Afifio Aiga, alaalatai le Matua ia Tuato ma Tuitolovaa ma le mamalu o le faleupolu o tofiga Salemuliaga. Afifio Suafa ma Sa Laulu, alaalatai Faatoafe ma le nuu e faigata. Afifio le Aiga Paia, Aiga Salevalasi, alaalatai le tautalaga ia Faiumu faapea le Falefa ma le Faigata. Ou te faatalofa atu ma ofo alofa atu i le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua i totonu o lou itumalo e amata mai Fuailalo seia paia Taga. O alii ma faipule, o Komiti a Tina, Faletua ma Tausi, ia Saoao ma Sao Tamaitai, o le malosi o le nuu aemaise foi le mamalu o e o lo o i ai aafiaga tumau o le soifua. Faafetai mo la outou tapuaiga ma talosaga molia. Ia tapuai maia. Ae ou te le i alu loa, se i ou afe ane e momoli mea i Matautusa, faasao i le Atua o Malo, ua lau i ula ae pou i toa le aso. O le upu moni, ua le tauilo mauga o ao, ua tilofia ao lele talu galuega a le Silisili Ese. A o le aso fai mai le Fai Salamo, o le leo o le alaga fiafia ma le olataga, ua i ai lea i faleie o e amiotonu. Ua se toa le aao taumatau o le Alii, ua maualuga le aao taumatau o le Alii, ua se toa lava le aao taumatau o le Alii. O le upu moni, ua malie o ua malie malo, ua inu malie lota galala sa i Leala ina ua faataulealea le Atua mo oe ma au le tagata faatauvaa. E le na ma le laina, e ui lava ina matagi taumuaina le tatou folauga i le tele o luitau ma faafitauli, aua le tiuga i aau mamao se i saili ni lelei ma sue ni manaia mo Samoa. Ae le afaina fai mai le Fai Salamo o Tavita, “Ua liua e ia le afa i le malu, ua taoto ia te ia le aupeau, ua ia taitaiina foi i latou i le taulaga na latou loto i ai.” Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e faaleoina le agaga o le faafetai i lau Afioga i le Minisita o Tupe ma le Matagaluega ona o le Tala o le Tupe 2024/2025 ua lauliliuina nei e le Palemene. O le upu moni, o le natura o le tagata soifua, pe fia lava le miliona ma le piliona, e lasi le manao. E le faamalieina le manao, ma e tupu pea le manao ae laitiiti le tamaoaiga. O le faasoa a le Samoa i le tamaoaiga, e mativa fesagai, e fealolofaai, e fetausiai, e felagolagomai, ma e fefaamagaloai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua ou tulai ona o lou tulaga faa-Minisita i le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Afioaga ma Agafesootai, faapea ai ma le Ofisa o Fuainumera Faamauina. O le Matagaluega lenei o lo o i ai le fesootaiga i nuu ma afioaga, o Komiti a Tina ma Tamaitai, o tupulaga talavou, o Sui o Nuu ma Sui o Tamaitai, o e o lo o i ai aafiaga tumau o le soifua, o le atinaeina o alo ma fanau laiti, o Komiti Faufautua o le Ie Samoa, o le Komiti o le Faleula, Komiti o le Fono Faavae, Faalapotopotoga Tumaoti ma NGO ma CSO. O le faatauaina o measina o le aganuu, o mataupu lautetele i le tafiesea o le sauaina o tina ma tamaitai. O le upu tautino, o se Matagaluega e tele, tele ona tiute ma ona matafaioi, ma e tele foi ona tagata faigaluega. E i ai lou talitonuga, o Samoa atoa o lo o taoto i le Matagaluega lenei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, sa ou tapa se faamaumauga a le Matagaluega i le aofaiga o Sui o Nuu ma Sui Tamaitai ma Sui o le Malo, e ova atu ma le 500. O Sui o Komiti Faufautua i lalo o le Matagaluega, e ova atu ma le 100. O Fono Faavae ma tagata faigaluega e toatolu, e 900+. A tuufaatasi, e ova atu ma le 1,500 faamaumauga a le Matagaluega, e ese mai le 100 ona tagata faigaluega o le Matagaluega. A tatou o i le 1,500, na o le Yazaki lava e 1,500. Ia, o le taua ia o le silafia e le tatou Palemene, o le aofaiga lena o tagata faigaluega i lalo o le Matagaluega o Tina ma Tamaitai. O le mafuaaga ua ou faailoa ai ia vaega, ne i te i ua faapea le tatou Maota o le Palemene, ua na o le atinae o le $1miliona o lo o galueaiina e le Matagaluega. Tele ma anoanoai isi galuega o lo o ave i ai le faataua a le Matagaluega. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te faaleoina le agaga o le faafetai i sui usufono uma lava o le Maota. A ou matau, o lea lava sa outou silasila mai, ou te le i tu lava i luga, sa outou lauga mai lava, miliona, miliona. Ia ae sa ou nofo lava ma faamaumau finagalo ma manatu. E i ai lou talitonuga, a tele ni faamatalaga, a tele ni saunoaga i se mataupu, e momoli mai ai le feau ia te au, e taua, e pele ia te outou. Ma o le tatou tiute ma le matafaioi o tatou o sui usufono o le Maota, tatou puipui, tatou liolio, ia sapi i manuia o lea ua tuuina atu e le tatou faigamalo. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le sini autu o le taiala o le lumanai manuia o Samoa, e taua lou faatepa i ai o le Palemene o Samoa. Ia faaagavaaina alaalafaga, faamausali le lotoifale ma faamaite le faatupulaia o le tamaoaiga. Ae fai mai e ala ona vaaiga taulai, ia tausia le nofo fealofani, o le saogalemu ma le saolotoga o tagata uma. O le fatu atoa lea o le faamaite a le atinae lenei a le Malo, ma ua tali ai le fesili na fanau mai ai le faamaite lenei. Pe faapefea ona auai tagata uma o Samoa mai le pepe meamea e tau i le tagata matua e atiae le atunuu, ina ua amanaia tagata uma, fanau iti, fanau aoga, tupulaga talavou, tina ma tamaitai, saofaiga a pulega a alii ma faipule, e oo lava i e o lo o i ai aafiaga tumau o le soifua. O tina ma tama matutua, o faafeagaiga ma faletua i totonu o nuu ma afioaga ua ausia ai le feau tauave ma le feau taumolimoli, no one left behind. E le gata i le tofusao ia atinae le atunuu, ae tofusao i faamanuiaga o le atinae lenei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te fia faasoa i faamanuiaga o le atinae lenei. O le tamaoaiga mautinoa e $1 miliona i le tausaga faaletupe. E faatino ai le fuafuaga a lea itumalo ma lea itumalo. O le atinae o lo o faatupe lava e tatou lava alagatupe. O lo o tufa tutusa uma itumalo e 51. E ui ina 13,000 tagata o lea itumalo, faatusa i itumalo ua na o le 1,000+ ona tagata, ae o le vaaiga a le tatou Malo, o le itumalo lava o le itumalo. O le saolotoga e filifili ai pea e le itumalo le mea e ave i ai le faamuamua ma le faataua, e fua i vaega ma taiala ua uma ona faailoa atu e le tatou Komiti Faafoe. Ua tapue ai le tomai ma le agavaa e le i maua muamua e o tatou tagata i totonu o le itumalo. Ua faamasani ai tagata o le itumalo i le faatinoina o galuega a le Malo ma ana faiga faavae. Ua fanau mai ai avanoa faigaluega e 900+. Ua toe foi atu nisi o tama fanau sa galulue i totonu o Matagaluega po o Tumua nei, ma ua galulue lava i latou lava itumalo. Ua amanaia tagata uma i le faasoa. Ua fanau mai ai nisi pisinisi fou i totonu o nuu ma afioaga. Ua faatamaoaiga ai le tele o tatou pisinisi hardware, o pisinisi tumaoti. Ua siitia ai oloa eseese e manaomia e kamupani o lo o oka mai fafo, ma ua siitia ai tatou tiute aoina a le Malo. Ua siitia ai pisinisi a le au tausitusi ma le au suetusi tumaoti. Ua vave ai le atinaeina o le atunuu i so o se vaega. Tulaga tau aoaoga, soifua maloloina, siosiomaga, taaloga, faifaatoaga ma faigafaiva, tupulaga talavou ma taaloga, galuega i auala galue, fauina o fale komiti ma fale o nuu ma fale o aiga, o e o lo o maaleale le soifua. Ua toe lalagaina ai le taua o mataaga turisi ua leva ona vaoa ma tiaina. Ua toe lalagaina ai measina a tina ma tamaitai. Ua toe faamaite mai aoga faifeau ma study centre e faatinoina ma faagaoioi e susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, ma ua latalata ai le faipule i lona itumalo ma vaaia ai pea lona tino i taimi uma, ma ua militino ai ma ona tagata o le itumalo, ma ua iloa ai e le faipule, o Simi lea, o Toma lea, o Sina lea. Ua feiloai soo ai le itumalo ma nuu ma maua ai se mafutaga mafanafana, ua talanoa ma fefaasoaai. Ua iloa ai foi le tulaga faataitai o le faipule, aua ne i galo i le tatou saofaiga tulaga faipule, o lo o fai foi le faamasinoga a tatou itumalo. O le a le tulaga taitai lea e i ai lau faipule? O se taitai e alofa moni, po o se taitai e vaai lava i lona tamaoaiga? O se taitai e faamuamua ona manaoga ae faamulimuli manaoga o lona itumalo. Aua ne i galo, o le atinae lenei ma le faamaite lenei, o lo o fai ai le faamasinoga a lou itumalo ma lou itumalo. Po o le a le ituaiga taitai, o pulega lelei, o le faasoa limalelei, o le faamasinoga lena o lo o faatino e le tatou itumalo e ala i le faamaite lenei. Pulega lelei, manino ma ia mafai ona tali atu i le amiotonu. Ia, mo le silafia e le tatou Maota, o lo o galulue le Matagaluega ma se tasi o sui a le tatou Faletupe o le World Bank, o lo o galulue ma agai foi i nisi o itumalo sa ma feiloai ma ia faasoa mai. E fiafia lava si alii aua e toalua i laua ma faasoa mai. O le atinae lenei, ua leva ona faatino e isi atunuu. O isi atunuu e pei ona i ai Solomona, Papua Niu Kini, o Filipaina. O la e pilot lava, ua atoa le 2, 3 tausaga o pilot lava. Ae o lona fiafiaga, ua vaai mai ia Samoa, e leai se mea o pilot. O la ua alu lava alu lava pei o le alu a le vaalele. Ua tino mai, e ui ina i ai pea nai vaega e ao ona faaleleia. O le isi mea aupito sili ona taua sa ma talatalanoa ai ma faailo mai, o lo o ia tuufesili pea, pe faapefea ona faamatuu e Samoa le $51 miliona i totonu o le tausaga. Ia atonu e tou te faapea mai, leai ua ova atu i le tausaga. Ioe, e sao. Ou te iloaina a ova atu po o le 15 i le 16 masina. O le fesili ia, o fesili ia a le sui a le tatou World Bank, ia o nisi foi o donors tetele o lo o tele lo latou sao taua i le tatou Tala o le Tupe. Ma o le vaaiga mai lea ma lana fiafiaga ua vave ai ona atinae le atunuu. Ua leai lea mea ua tuu atu i lea Matagaluega e saili lava, a o lea ua i ai le faitotoa ua galulue faatasi le atunuu atoa ma le Malo i le atinaeina. Ia, aua o lea e saunoa mai ia, o le tele lava o vaegatupe pe a saini foi maliliega pe $10 miliona, ia pe 8 tausaga e faatino ai. E uma ifo lava le 8 tausaga e le i maea ona faamatuu. Ae o lona fiafiaga lea sa faailo mai ma faaleo mai, pe faapefea ona faamatuu e Samoa le $51 miliona i ona tagata i totonu o le tausaga. O lau tali i ai, ua galulue uma tagata. Ua ave le faatuatuaga a le Malo i ona tagata i tua i nuu ma alaalafaga. Ua agai i tua auaunaga, ma sa faafiafiaina. Ae sa momoli mai ai foi ia te au le faalototele ma lou fiafiaga, ma e pele pea ia te au lenei atinae ma lenei faamaite. Ia, e taua lou faailoa atu o nisi o fesili sa tuuina mai e sui usufono. Ia, lau Afioga Peseta, atonu o lea sa e saunoa pe aisea ua matou faamaloloina ai lau Afioga, ia tasi ae foi le saunoaga. Mo le silafia, sa oo mai lava lou itumalo ma lau Fono Faavae matou feiloai. Ia, o le latou iugafono tusitusia sa tuuina mai, lea sa faavae ai. Ia, e tele lava mafuaaga sa latou aumaia. Ia ua to'a le poloketi ona o oe, e le o gaoioi, tele foi isi vaega sa fesiligia ai. O le tiute ma le matafaioi a le tatou Komiti Faafoe, iloilo, vaai, ma le po o a mafuaaga ua to'a ai. Ia, mo le silafia e lau Afioga, e te toe foi lava i lau Fono Faavae, tou talatalanoa ma soalaupule, a malilie e te toe foi atu, ia, ona aumai lea e faapepa mai i le matou Komiti Faafoe, ia ona e toe alu lea i totonu. Ae a tumau lava latou i le 12 masina, ia, ou te faamalulu atu, e te malolo lava i le 12 masina. Malie lau Afioga i le Minisita leaga o lea ua taua le suafa o Peseta. Ia se i saunoa lau Afioga. Ua ou alofa atu lava i le Afioga i le Minisita, ae le iloa lava e… A o le taua ia o le mea lea lau Afioga, a faapea uma lava le mea na oo i ai le toasā o le Atua ia Atamu ma Eva, o le le faalogo. A o le mea muamua foi lava lea na pau ai le agasala i le lalolagi, o le faalogo Eva ma Atamu i le fetalaiga a lo tatou Alii. Ua faalogo Eva i le musumusuga a le tiapolo. Ua e maua mai? Ua e maua mai la? O lea na e saunoa, ua saini lou itumalo. Fua mai la lou tulai atu i i, e faapefea ona ou sau i le nofoa lenei? Na ou sau o le majority o le itumalo. Ae faapefea ona e aumaia le toalua, toatolu o tagata? Ia e faapena le soifuaga. O le lalolagi lenei tatou te ola ai, e ola faatasi lava le saiko ma le titania. Pei ua e faalogo i le isi itu ae le faalogo i le isi itu. Silasila foi la oe i le mea lea ua tupu. O le a le faaiuga puapua lea ua fai? Peseta, logo le Komiti, omai la e tala atu malulu ia i le Ofisa ua uma ona fai. O le a lau fua i le mea lea o le a tupu mai o i lou itumalo? O la e faalogologo lou itumalo. Mo lou silafia, o le fale lea ua fai ai nei le fono faavae, o la outou faaiuga. A o le a la le mea lea ua i ai? O la e ua totogi tupe o le poloketi. Ae a le maota o Peseta la sa fai i le tausaga ma le afa? Sa fai fua, fai fua. E oo i le taliga o le fono faavae, tali e si ou aiga ma au, fai fua, e le i alu ni tupe o le poloketi. Ua e maua mai la? E faapefea le $200,000 ua fau fau ai le fale i Puapua o la ua uma. O le a le mea ua le fai ai se faaiuga e o e faaaoga le fale le la? Lea na e saunoa nei i le amiotonu, a lea ua ou fai atu. O le a le mea na fai e le Atua ia Atamu ma Eva mo le le faalogo? O le telenoa. O le faatalanoa e le Atua. Lea ua maua atu le Lea na iloa ai loa e Atamu ma Eva, e mataga le mea o le telenoa. Ua e maua mai la? Faalogo i le mea lea e fai atu ai le sui usufono na filifili e le itumalo. Se malie lau Afioga i le sui usufono mamalu, se ua e tau le faalogo mai foi i le Nofoa. Ia onosai, o le ala foi lea sa outou maua le tala a le Fofoga Fetalai, e le faia e le Palemene se faaiuga o outou itumalo. O le mea foi lea e fesoasoani atu ai i lau Afioga i le Minisita, ia leai o lea ua taatia ai la outou faaiuga, ia o lena. E manatu foi. E le sau la se isi tagata e le o se sui usufono sau avea ma Taitaifono ae nofo le sui usufono. Peseta, Peseta. Ua lelei faafetai. Se onosai, onosai ma o lea e taumafai atu le tatou Fono ina ia faamamalu. Ia, Maua se i pea tulai lou mai onosai. Afioga i le Fofoga Fetalai pe faasaoina le taimi o le... O ai e te agai i ai? E agai i le saunoaga a le Minisita. Ia se i saunoa. E pei e taua tele le mataupu ona o le tulaga foi lena i lenei Maota, o tatou o Taitaifono o Fono Faavae, o lea e tupu ia Pese ae tupu ia Vaimauga 1. E pei o le agaga lava ia lea e tau avatu ai i le tatou Palemene, o tatou lava e vaaia meatotino ma tupe a le tatou Malo lea e faamatuu atu i tua. O lona uiga la e tatau foi i lena itu i lau Afioga i le Minisita ma outou le Komiti ona faasao i itumalo, e leai se isi e ave i ai le faatuatuaga o le Taitaifono lava o le sui usufono. Vagana ua outou omai e aumai se agaga o sui se tou sui usufono ona aveese loa lea o sui usufono. Ina ia… o Pese lea e tupu ai, a o le Vaimauga 1 le isi mo a taeao. E le pule mai ni itumalo i tulaga. O le agaga lena lea e avatu ai, o le sui usufono a le itumalo e vaaia tupe, e le o ni tupe a le itumalo, o tupe a le Malo e vaai e le sui usufono o le Taitaifono o Fono Faavae. Ma lou agaga faaaloalo. Ia lavapapale mai pea o lo o faasoasoa mai pea e le Afioga i le Minisita aemaise foi le tatou Komiti Faafoe le tulaga lea. O le ala foi lea sa avatu ai se tala a le Nofoa, ia leaga e le faia e le tatou Palemene faaiuga o tulaga ia, o lo o lafo atu lava i lau Afioga i le Minisita aemaise foi o le Komiti Faafoe tulaga ia, atonu e taua foi fautuaga a sui usufono mamalu. Ia o le... Fofoga Fetalai pe faasaoina le taimi o le Minisita ma le agaga faaaloalo. Ia faafetai. Ia o le tulaga lava lea foi lele o le aafia o Taitaifono i tatou poloketi ma faaiuga foi a le Matagaluega. O lea sa laga atu foi e lenei itumalo le tulaga foi lele e pei e faaufiufi le Taitaifono ae faataamilo le suesuega i tua. E pei foi ona outou silafia o la e agiga i luga o le ea le itumalo lenei, tuuaia ai le sui usufono ma mea ua faaaoga i ai tupe ma mea faapena. A o le faanoanoaga, e o atu suesuega a le Matagaluega, e le logoa le sui usufono o le Taitaifono. E o atu manava le aufaigaluega ona o lea i fale o aiga e sue ai mea ia, ae ua uma ona pasia audit report ma mea uma, a o lea ua toe faataamilo nisi o mea ia. Ia lelei, o lea ua E pei o le maua tulaga le lena e avatu ai agaga o le le sui tulaga lea o usufono le le mamalu. logoa o le Atonu Taitaifono. Ma le agaga faaaloalo. E tagatasi lava finagalo ia o sui usufono ia e toatolu. Ia, e i ai se Lau isi... Afioga i le Fofoga Fetalai. O a mai lou itumalo? Ua uma ona ou lauga faafetai i le poloketi i le tulaga o le lagolagoina e le itumalo le poloketi o le miliona. Ae o lea ua tulai ae nai ou uso i ou autafa ne i te i ua faapea mai ua ou faaosoosoa i laua, ae leai ua finagalo lava o nai sui usufono ia to'a le tai. Ae saunoa le Afioga i le Minisita e faapea ua avea le poloketi lea e iloa ai oe o le taitai, e iloa ai e le tagata o le tou itumalo po o oe e se taitai lelei. E faamalie atu, se aveese ia lafoga faapea e pei o le a avea lenei poloketi ma mea o le a faatonu ai le galuega ua leva ona tautua ai le sui usufono. E aoga i sui usufono fou, a o sui usufono foi ia ua leva ona tautua ma fai lelei ma toe sau, e le manaomia le tulaga lea. O le isi la mea lona lua lau Afioga, o lea ua tau atu ai ma sui o le Komiti i tagata faigaluega o le Matagaluega. Ia, a tatou o e totogi fua pau o tagata faigaluega, na o le $3,600 i le tausaga le tupe e maua e le Komiti o le... Sa tatau la ona tuu i luga ia lavea i lalo o le minimum wage a le Malo a, pe afai o lea ua na labor ina tagata nei, o tagata faigaluega. Leai o Komiti, ia o nai tagata lava e o ifo e fesoasoani i le fausiaina o le Fono Faavae. Ia, o le isi mea lea lau Afioga, na ou alu atu lava i tua i le asiasiga a le World Bank, a le sui o le World Bank i si ou itumalo. Ou te nofonofo atu lava ae tuufesili lava e le World Bank nai tagata foi ia le project manager ma le... Ua le fesili mai i le sui usufono o lea e i ai le aotelega o le mea, ae pei o la e suesue vale po o a mea a le itumalo o fai i le tupe lea. O le mea lea, e tatau ona i ai le ala savavali ai i totonu o le itumalo, faalogologo mai i le sui usufono o la e malamalama i mea o lona itumalo. Ia, ae pei o nai atugaluga ia lau Afioga, ae lagolagoina tele le tatou poloketi. Talosia ia aumai la se tupe a le World Bank e fai ai le tatou poloketi i le agai i luma. Ia ma le agaga faaaloalo. Ia, o le agaga lena o lea ua maua finagalo o lenei foi sui usufono lau Afioga i le Minisita. Ia atonu e aoga foi fautuaga ua tuuina mai mo le agai i luma o le tatou poloketi. Ia se i tulai mai lau Afioga. Ia, faafetai faasoa, faafetai foi i finagalo ma manatu ua tuuina mai. Ia atonu o lea o le a avatu le faamalamalamaga lea e tali uma ai lava tou fesili. O Fono Faavae, o lo o resitala i lalo i le Tulafono Faatonutonu lea a le tatou Cooperative Society i lalo o le MCIL. Ma o le Tulafono lena o lo o limataitaiina ai. E pei foi ona saunoa le Afioga ia Peseta, e leai se malosiaga o matou le Komiti. Ae i totonu lava ia o le Komiti o le Fono Faavae, e mafai lava ona aloaia le latou maliliega tusitusia ua tuuina mai, lea na faavae ai ma faamauina e le matou Komiti Faafoe, lea na matou lagolagoina ai. Ia, e pei o vaega na e taua le faailoa atu. Ia, atonu o lea foi ua outou saunoa foi i tulaga e pei ona ou faasoa atu ai Lau Afioga i le tatou... i le Fofoga Fetalai... Malie se i maea le saunoaga a le Minisita ona... O lea e fia faamalamalama lau Afioga i le vailiu lea leaga o lea e avesese lava le mataupu lenei lau Afioga. Mo lou silafia le itumalo lenei, e toatolu nuu o le itumalo lenei. E lua nuu na lagolagoina le sui usufono ina ia paleni le faiga o lana fono faavae i numera o le Komiti, ae tasi le nuu na tete'e. Lea la e tausaga ma le afa, e lua lava nuu o lea na faia le fono faavae, e le tolu. Ae na outou faia loa le mea lea, aumai loa le nuu lea, lea la e ona mea ia ua outou aumaia. E le sau la le tasi e fai le 100 lea e lagolago le sui usufono. Faalogo maia le sui usufono ae aua le faia le mea. Aua le faalogo i le pola e pau i tua faamolemole lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ua i ai foi le manatu o le Nofoa lau Afioga i le Tamaitai Minisita, ia e talitonu ua tele lava finagalo ua faaalia, ae manatu foi i le tatou galuega, ia ona o lea ua taunuu mai i le tatou taimi malolo. O le mea lea ua i ai le manatu, ia o le a faataatiaese Galuega a le Fono Aoao tatou te toe feiloai i le 5:00 nanei i le afiafi.